Тӳрӗ эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ студире Надежда Яковлева сывлӑх сунатӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Тӗрлӗ халӑх тӗн ҫыннисем хушшинчи тӑнӑҫлӑх. Ҫак ыйтӑва Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи регионсен ертӳҫисем сӳтсе яврӗҫ. Ҫавал ансамбль Сочири Олимпиадӑна кайма хатӗрленет. Пукане театрӗн пысӑк залӗ куракансене йышӑнма хатӗр. Атӑл тӑрӑхӗнчи тӗрлӗ халӑх хушшинче хирӗҫӳ тухни влаҫ тытӑмӗнче вӑй хуракансене самай пӑшӑрхантарать. Малашне ҫакнашкал ӑнланмалӑх ан пултӑр тесен мӗн тумалла? Ҫак ыйту тавра Чӗмпӗрте канашлу иртрӗ. Ларӑва Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи регионсен пуҫлӑхӗсем хутшӑнчӗҫ. Раҫҫейри наци ыйтӑвӗ ҫивӗч тӑни никамшӑн та вӑрттӑнлӑх мар. Ҫавӑнпа та ӑна пысӑк тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Ҫулталӑк каялла ҫӗршыв Президенчӗ патшалӑхӑн 12 ҫулхи стратегине ҫирӗплетрӗ. Каярахпа Владимир Путин ҫак ыйтӑвӑн ҫивӗчлӗхне хӑйӗн ҫырӑвӗнче палӑртрӗ. Наци е тӗн ыйтӑвӗпе ҫыхӑннӑ ӑнланманлӑхран та пысӑк инкек сиксе тухма пултарать. Ҫакна нумаях пулмасть Нурлат хулинче тата Сарӑту тӑрӑхӗнчи Пугачев хулинче пулса иртнӗ хирӗҫӳсем те ҫирӗплетрӗҫ. Ҫакнашкал ӑнланманлӑх урӑх пулмалла мар терӗ Михаил Бабич. Раҫҫейре тӗрлӗ наци халӑхӗ пурӑнать. Тӗн организацисем те сахал мар. Урӑх ҫӗршывсенчен куҫса килекенсем те чылайӑн. Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи кашни регионшӑн кӑтартуллӑ ку. Ҫакнашкал хирӗҫӳ хыҫҫӑн пур ҫӗрте те тӗрӗслев ирттернӗ, мерӑсем йышӑннӑ. Атӑлҫи тӑрӑхӗнче мӑсӑльман пӗлӗвне виҫӗ тапхӑрлӑ тӑвасшӑн. Пачӑшкӑсем валли вара пӗлӳ центрӗсем уҫасшӑн. Ку вӑл сӑмахпа мар, саккун шайӗнче пулмалла терӗ Михаил Бабич. Ҫитес вӑхӑтра вырӑнти влаҫ тытӑмӗнче ӗҫлекенсем наци политикин стратегине йышӑнӗҫ. Кун пек документ Чӑваш Енре те пулӗ. Совет вӑхӑтӗнче ирттернӗ идеологи пропаганда ӗҫӗсем паянхи куна 21-мӗш векра ӗҫлеҫҫӗ. Ҫав вӑхӑтрах пурнӑҫ улшӑнса пынӑҫемӗн пӗтӗм тӗнчери пулӑмсем пынӑ майӑн пирӗн ҫав ҫӗнӗлӗхсене илсе ҫамрӑксем валли урӑхла методика йышӑнса, ҫӗнӗлле программӑсене йышӑнса вӗсем патне ҫак информацине ҫитермелле. Регионсен стратегисене ҫитес икӗ ҫулта йышӑнмалла. Вӗсене ячӗшӗн ҫеҫ тумалла мар, туллин ӗҫлеме пултарччӑр. Хирӗҫ-тӑру вӑхӑтӗнче полици, вырӑнти влаҫ васкавлӑ мерӑсем йышӑнсан, лару-тӑру ҫивӗчленнине курмӑш пулмасан мӗнпур ыйтӑва татса пама май пур. Республика кӑларӑм валли Оксана Александрова, Дмитрий Ковалев, Евгений Анисимов. Федерацин хӑрушсӑрлӑх тытӑмӗнче ӗҫлекенсем паян хӑйсен професси уявне паллӑ тӑваҫҫӗ. Ҫак тытӑма 1995 ҫулта Раҫҫей Федерацийӗн контрразведкин службин ятне улӑштарнӑран йӗркеленӗ. Маларах вара вӑл Хӑрушсӑрлӑх министерстви пулнӑ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев вӗсене паян куҫа-куҫӑн саламларӗ. Уявра республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев хӑрушсӑрлӑх органӗсенче ӗҫлекенсене ҫӗршывӑн стратеги интересӗсене, обществӑри тӑнӑҫлӑха хӳтӗленӗшӗн, кашни ҫынна хӑрушсӑрлӑхпа тивӗҫтернӗшӗн тав турӗ. Эсир терроризмпа тата экстремизмпа кӗрешес енӗпе малти ретре тӑратӑр. Коррупципе тата каварлашса преступлени тӑвассипе пыракан кӗрешӳри ҫитӗнӳ те ытларах сирӗн ӗҫ-хӗлӗрен килет, палӑртрӗ вӑл. Службӑра палӑрнисене вара тав ҫырӑвӗсем тата сехетсем парса чысларӗ. Паян фотоэлектроника модулӗсем тӑвакан «Хӗвел» предприятире электростанци хута кайрӗ. Вӑл, паллах, хӗвел вӑйӗпе ӗҫлӗ. Электростанци хӑвачӗ 44 киловатт. 10-15 хваттере ҫутӑпа тивӗҫтерме ҫитӗччӗ ку. Тытӑм ҫӳхе пленкӑллӑ 350 модультен тӑрать. Ҫӗнӗ хатӗр электроэнергие ҫухатусӑр сете куҫарма май парать. Пӑхса тӑрасси вара тӑкаклӑ мар. Электростанци 25 ҫул ӗҫлеме пултарӗ. Вӑл 1800 тӑваткал метр йышӑнать. Заводӑн администраци корпусне тата урамри ҫутӑсене электроэнергипе тивӗҫтерӗ. Правительство ҫуртӗнче те паян энерги пирки калаҫрӗҫ. Тӗп тема – ӑна перекетлесси. Ҫак ҫивӗч ыйтӑва халалласа пӗрремӗш хут регион шайӗнче конференци иртрӗ. Ӑна йӗркелекенӗсем Чӑваш Республикин Министрсен Кабинечӗ, Строительство, промышленноҫ министерствисем, Раҫҫейӗн энергетика агентстви. Конференцире республика премьер-министрӗ Иван Моторин энергипе тивӗҫтересси тата ӑна перекетлемелли программа пурнӑҫланни ҫинчен каласа пачӗ. Промышленноҫ предприятийӗсене те тимлӗхсӗр хӑвармарӗҫ. Ҫавӑн пекех ку енӗпе чи лайӑх проект хатӗрленӗ конкурс ҫӗнтерӳҫисене чысларӗҫ. Ҫулталӑк вӗҫленсе пынӑ май Раҫҫей Правительстви регионсенчи влаҫ тытӑмӗсем мӗнле ӗҫленине хак парать. Чӑваш Ен Атӑлҫи тӑрӑхӗнче иккӗмӗш вырӑна тухнӑ. Раҫҫейӗпе вара вӑл 28-мӗш вырӑнта. Республикӑра ҫурт-йӗр хута ярас ӗҫ аван пынине, инвестици хывас тата налук тупӑшӗ пысӑк пулнине шута илнӗ. Вӑтамран пурнӑҫ тӑршшӗ те Раҫҫейринчен ытларах. Ӗҫсӗррисен йышӗ вара чылай ҫӗртинчен сахалтарах. Регионсен ӗҫ-хӗлне 12 кӑтарту тӑрӑх хак параҫҫӗ. Ултӑ ҫулти тӑхтав хыҫҫӑн пукане театрӗн пысӑк залӗ алӑкӗсене уҫрӗ. Ҫак тапхӑрта артистсен куракансемпе тӗрлӗ ҫӗрте тӗл пулма тивнӗ. Пӗчӗк залта, наци библиотекин акт залӗнче спектакльсем лартнӑ. Хальлӗхе театрта 18 миллион тенкӗлӗх юсав ирттернӗ, зал маччине ҫирӗплетнӗ, ӑшӑ шыв пӑрӑхӗсене, ҫутӑ пралукӗсене, чӳречесемпе алӑксене улӑштарнӑ. Сцена халӗ унчченхинчен сарлакарах. Ҫӗнӗ зал куракансене йышӑнма хатӗр ӗнтӗ. Ҫӗнӗ ҫул уявӗсем шӑпах кунта иртӗҫ. Уявсем хыҫҫӑн вара юсава малалла тӑсӗҫ. Фойере пандуссем вырнаҫтарӗҫ, пӗчӗк зала ҫӗнетӗҫ. Ҫак тӗллевпе бюджетра 10 миллион тенкӗ пӑхса хунӑ. Ҫурта тулаш енчен те юсама палӑртнӑ. Сочири Олимпиадӑна хутшӑнакан спортсменсем тата ӑмӑртусене курма килекен хӑнасем чӑваш культурипе те паллашма пултарӗҫ. Ҫавал ансамбль Сочие кайма хатӗрленет. Халӗ шӑпах репетицисем пыраҫҫӗ. Артистсемпе ташӑ залӗнче тӗл пултӑмӑр та. Ҫавал ансамбльсӗр паян республикӑри пӗр пысӑк мероприяти те иртмест. Вӑл ҫеҫ те мар. Республика презентацийӗсенче те чӑваш юрри-кӗввипе, культурипе ытларах чухне вӗсем паллаштараҫҫӗ. Ҫавал 35 ҫул ытла ӗнтӗ авалхи чӑваш юрри-кӗввине, ташшине, йӑли-йӗркине пуҫтарса ҫӗнӗ пурнӑҫ парать. Кӗсле, сӗрме купӑс, тӑмра, шӑпӑр. Халӗ ҫак инструментсене ҫеҫ мар, купӑс сассине те сайра илтетӗн. Ҫавал вара кулленхи япаласене те музыка инструментне ҫавӑрать. Ӗлӗкхи йӑласене аса илсе акӑ ал пӑчкине те янраттарса янӑ. Шӑпах ҫак енсене кура культура министерстви вӗсене Олимпиадӑна яма шутланӑ та. Паллах, ансамбль артистсен шучӗпе йышлӑ пулманнине те шута илнӗ. Пысӑк ушкӑн яма республикӑшӑн тӑкаклӑ пулӗччӗ. Ҫавал вара сахал йышпа та чӑваш культурине тӗрлӗ енчен кӑтартма пултарать. Олимпиада умӗн вара ансамбль ҫулӑм эстафетипе ҫыхӑннӑ уява хутшӑнӗ. Ку питӗ ҫӑмӑл, илемлӗ, ҫав вӑхӑтрах тата чӑваш инструменчӗсем унта нумай. Артистсем Олимпиадӑна хатӗрленме пуҫланӑ ӗнтӗ, ҫӗнӗ юрӑ-ташӑ кӑшӑлне хатӗрлесшӗн. Хӗллехи костюмсем ҫӗленӗ. Унта программине, паллах, ытларах ыйтрӗҫ. Мӗншӗн тесессӗн пӗр кун кӑна ӗҫлемелле мар. Ӗҫлемелле пулать темиҫе кун та и тата ирхинчен пуҫласа каҫчен. Эпир пурте хаваспа кӗтетпӗр ҫак самант ҫитсе тӑрасса. Эпир тӗрлӗ ҫынсемпе паллашатпӑр, хамӑра кӑтартатпӑр, хамӑрӑн культурӑна, хамӑрӑн илемлӗ юрӑсене, илемлӗ ташӑсене, чӑваш костюмне хаваспах кӑтартатпӑр. Артистсем май пулсан ӑмӑртусене те кайса курасшӑн. Кунта кашниех лекейменнине ӑнланаҫҫӗ вӗсем. Манӑн пурне те курас килет. Чи малтан хамӑрӑн спортсменсем малта пулччӑр, вот ҫавна кӑна курас килет. А пирӗн уйрӑмах биатлон спорт вӑййине курас килет. Ҫавна темшӗн, те хам пӗлтерипе ярӑнма юратнишӗн пуль, ҫавӑнпа шутлатӑп. Биатлон уйрӑмне ҫав спорт вӑййине курас пулсан, эп хама питӗ телейлӗ ҫын тесе шутлама пултараттӑмччӗ. Спортсменсем хӑйсем те спортпа туслӑ пулнине пытармаҫҫӗ. Сцена ҫинче ташӑ хыҫҫӑн ташӑ ташлас тесен сывлӑха ҫирӗплетмеллех. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Андрей Спиридонов. Шӑпах пӗр эрнерен Олимп ҫулӑмӗ Шупашкара ҫитӗ. Ӑна йӑтакансемпе малалла паллаштаратпӑр. Факелтан хурана чӗртекенни Олимп вӑййисен чемпионӗ Владимир Воронков пулӗ. Владимир Воронков Комсомольски районӗнчи Кӗтне Пасар ялӗнче ҫуралнӑ. Йӗлтӗрпе ачаранпах чупма пуҫланӑ вӑл. Ун чухнех ӑмӑртусене хутшӑннӑ. 1964 ҫулта вара Локомотив общество турнирӗнче мала тухнӑ. Шӑпах ҫакӑн хыҫҫӑн вӑл малашлӑхлӑ спортсмен пулнине асӑрханӑ та. Икӗ ҫултан чӑваш йӗлтӗрҫи пӗрлештернӗ командӑн саппасри спортсменӗ пулса тӑнӑ. Швецири дистанцире тӗнчери чи вӑйлӑ йӗлтӗрҫӗсенчен иртсен спортсмен чун хавалӗ ҫирӗпленнӗ. Чи пӗлтерӗшлӗ ӑмӑрту вара Японири Саппоро хулинче иртнӗ. Кунта Олимпиадӑра СССР команди эстафетӑра мала тухнӑ. Ҫак йышра чӑваш каччи те пулнӑ. Владимир Воронков тава тивӗҫлӗ спорт мастерӗ. Ун ячӗпе Канашра пӗр шкул хисепленет. Владимир Воронков ҫамрӑк спортсменсене ҫитӗнтерес ӗҫре те пысӑк тӳпе хывнӑ. Вӑл хатӗрленӗ йӗлтӗрҫӗсем пӗрре мар Олимп вӑййисен призерӗ пулнӑ. Ҫитес ҫул талисманӗ кӑвак лаша. Ҫавна май Шупашкар ӳнерҫи Александр Жигарев поролонран тата йывӑҫран урхамах ӑсталама пуҫланӑ. Икӗ эрне каялла художник ҫак вут-хӗм тӗслӗ лашан эскизне ҫеҫ ҫырнӑ пулнӑ-ха. Халӗ вара 2 метр пысӑкӑш лаша хӑйӗн илемлӗ куллипе тыткӑнлать, уяв кӑмӑлне ҫӗклет. Ҫывхарса килекен ҫул лаша ҫулӗ пулнӑ май Александр Жигарев ӑна инҫетренех палӑрмалла тума шутланӑ, тӗсне те илӗртӳллине суйланӑ. Ҫак лашана тума пурӗ 10 метра яхӑн пусма, поролон тата пралук кирлӗ пулнӑ. Хӳрине вара чӳк ҫиппинчен тунӑ. Урхамаха пурте курма пултаракан вырӑна лартасшӑн вӑл. Ҫумӗнче фейерверксем ҫутма та хӑрушӑ пулмӗ. Ҫулӑм. Ярса илесрен пусмана ятарлӑ шӗвекпе ҫунӑ. Лашан эскизне Александр Жигарев район администрацийӗпе канашласа тунӑ. Вут-хӗм тӗслӗ лаша хула ҫыннисене ҫак кунсенче савӑнтарма пуҫлӗ ӗнтӗ. Унӑн хӳрине тата урине туса пӗтермелли ҫеҫ юлнӑ. Ылтӑн пуҫ кӑшӑлӗ тӑхӑннӑ чаплӑ пукан ҫинче ларакан урхамаха трактор тӑвакансен культура керменӗ умӗнче вырнаҫтарӗҫ. Ун патне пырса сӑн ӳкерӗнме те май пулӗ. Вандалсенчен ятарлӑ хурал сыхлӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Дмитрий Ковалев, Евгений Анисимов. Ҫӗнӗ ҫул юратупа ӑшӑлӑх, ӗненӳпе савӑнӑҫ уявӗ ӑна эпир мӗн ачаранах кӗтетпӗр. Сехет 12 ҫапнӑ чухне тӗнче шӑплӑха путса асамлӑха кӗтет. Чӑваш Енре пурӑнакансем ҫӗнӗ 2014-мӗш ҫултан лаша ҫулӗнчен мӗн кӗтеҫҫӗ-ши? Пирӗн ыйтӑм хурав парӗ. Пӗтӗм чӑваш халӑхне, Чӑваш Енре пурӑнакан пӗтӗм халӑха ҫитес 2014-мӗш ҫул ячӗпе саламлатӑп. 2013-мӗш ҫул маншӑн телейлӗ ҫул пулчӗ. Ҫав чунӑмри телейӗме ҫухатас килмест. Ҫавӑн пекех ҫав телейпе пурӑнмалла пултӑрччӗ. Тата манӑн пысӑк ӗмӗт Шупашкар хулинче пурӑнакан чӑвашсем урамра ытларах чӑвашла калаҫса утчӑр. Чӑваш халӑхӗ хӑйне хисеплеме вӗрентӗр тата тепӗр ӗмӗт чӑваш филологипе культура факультечӗ теттӗмӗрччӗ унччен, халь вӑл чӑваш уйрӑмӗ юлчӗ. Ҫавӑнта пирӗн чӑвашла вӗренес текенсем, чӑваш культурине малалла аталантарас текенсем нумайӑн килччӗр вӗренме. Ҫакӑ манӑн ӗмӗт. Хаклӑ ентешӗмӗрсене ҫывхарса килекен Ҫӗнӗ ҫул ячӗпе чӗререн саламлатӑп. 2013-мӗш ҫул ӑнӑҫлӑ ҫул пулчӗ тесе калас килет. Ҫав вӑхӑтрах 2014-мӗш ҫул та пуриншӗн те ӑнӑҫлӑ ҫул пултӑр. 2013-мӗш ҫулта туса ҫитереймен ӗҫсене 2014-мӗш ҫулта туса ҫитермелле пултӑр. Пурин те ҫирӗп сывлӑх пултӑр. Ӳсӗм хыҫҫӑн ӳсӗм патне утмалла пултӑр. Чун-чӗрере яланах юратупа хавхалану пултӑр. Мӗншӗн тесессӗн юрату вӑл пирӗн тӗп вырӑнта. Юратсассӑн ӗҫсем те ӑнса пыраҫҫӗ, сывлӑх та ҫирӗп пулать. Ҫавӑнпа та пурин те, пурин те ӳсӗм хыҫҫӑн ӳсӗм ҫӳлерех те ҫӳлерех пымалла пултӑр ҫак 2014-мӗш ҫулта. 2014-мӗш ҫул лаша ҫулӗ тесе калаҫҫӗ вӗт. А лаша вӗт-ха вӑл чӗрчунсенчен чи ӑсли, чи ӗҫлекенни. Ҫавӑнпа та тепӗр ҫул та пирӗн питӗ нумай ӗҫлеме лекет. Халӗ ку ансамбль тарават манӑн вӑл. Пӗр ҫулталӑкра кӑна-ха, пӗчӗк ача. Ҫавӑнпа та тепӗр ҫул пирӗн мӗн тӗрлӗ ӗҫсем тумалла, нумай юрӑсем ҫырмалла, нота ҫине хумалла, аранжировкӑсем тумалла, тата купӑсҫӑ тупмалла. Питӗ нумай юрӑсем ҫырса тата ытти тӗнчене тухасчӗ. Халӗ ӗнтӗ тӗрӗк ҫӗршывне кайса килтӗмӗр. Нумай-нумай ялсенче пултӑмӑр кӑҫал. Акатуйсенче юрларӑмӑр. Хула стенисем ҫинче тата та малалла каясчӗ. Хамӑр Ҫӗпӗрти чӑвашсене курасчӗ. Тӗнче шайне тухасчӗ тесе шутлатӑп эпӗ. Ҫапла пултӑр тепӗр ҫула. Пурне те Ҫӗнӗ ҫул ячӗпе саламлатӑп. Ҫакӑнпа пирӗн паянхи кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр. Канмалли кунсене лайӑх ирттерӗр.